Schnitt 3, achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1, achte auf die gelben Flaggen. hast du noch vor dir. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. hast das Rennen gewonnen. Il sole brilla sul suo viso fiero campione.